Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Oh, aday ta, Emma. Nakupin kong dagiti kawusta nga aramatan ta inton rabii. Sige, si kanti makaam mo, tain nakisagana ti kanenta. Mangantapay sakbay asumrek ta ijay club. Sino ka ang kala at asimrek dito dagos? Tagtagay. Rumarkam! Rumuarak inton madamdama. Aguli magkayulaan. Sino ka? Oh, adi kitanong. Agyaman ka. Dagiti pulis. Agorek, sapsapulan na kakadidag iti pulis. Basta agulimak ka. Apay, mister. Asino ka? Apay akabutang mo ti pulis. Nag-hold up ka kadi? Wano nagtakaw ka? Wano anya? Saan? Apay nga rod nga aglamlamang ka dito'y dagusmi. Hindi ka agdanag. Saan kayo adangran? Agtatakaw ka kadi? Saan? Anya nga rod ti atrasom ka dagiti pulis. Awan. Nakadayon dagiti pulis. Mabalin kon ti rumar. Agyaman nakitidanom nga impainom nyo kanyak. Sige, rumara ko na. Mabit na ang. Anya tinagan mo? Saan na naskan ni bagak? No kasta, awagan ka iti Mr. Bad. Anya? Nalabit adakas ka tao. Iso asap-sapulan na ka dagiti pulis. Rimuaran ni Mr. Bad Sharon. Nakigtutak itay. Takala at asimrak dito'y dagusta. Dakas ang tao. Iso siguro asap-sapulan ti pulis. Ngam, di na ta dinangran. Sayang, nataerpay mat. Ay, nagpintas dagiti mata na. Miningmingak anaimbag. Aday ta ka manan, Emma. Nakakita ka man nga minan iti nataer. Oh, saan ka di? Nataer day di alalaki. Ngam, sayang mat, tadakas a tao. Iso nga inawagak iti Mr. Bad. Hay, sayang nga agpaiso ti kinataer na. Tadakas met ti aramid na. Ngam, anya nga tati inaramid na. Siguro, nag-hold up. Tapay asap sa pulon ti pulis. Anyan, sayang, nataer pa'y mat nga rod. Malakit din. Ingkan isagana ti taraunta tamangantan. Sakbay amapanta iti club. Sige, kat ikabil mo amin ang itibag dagiti masapsapol na. Kitaam tapno awan malipatam. O anya, nakabayad kan iti matrikulam? Wan manang, maudin a semestre raytoy. Nasayat no kasta. Wan gaya manang, kurang ti allowance ko ita. Nga maalak to jitang dan ko anak kilabada kada Mrs. Lee. Isupay nga allowance ko. Wan ading ko, agan anos ka ha? Di ka agdanag, taag-diskarte ak iti pang allowance mo. Tapno saan ka nga agbambanog ang makilablabada. Kabaalak manang. Ala, agan anos ka lata ha? Igaod mo ti panagadal mo para iti masakbayam. Wan manang. Manang, anya nga dano agtrabaho akmot iti restaurant a pagpapaayam. Uray part-time laeng. Ha? Kwa? Saanan? Imbagak matankan ka, asya kon ti makaamo iti masapsapol mo. Saan ka nagtrabaho? Basta ti makunak, igaod mo ti agadal, taparakan ka dayta. Ti kayat ko, saan ka atumulad kanyak? A high school laang tinagpatinggaak. Sika talaga, manang. Syaklatan di pampanunutam. Wan kayat ko ang makaturpos ka iti panagadal mo, ading ko. Kat, kumusta ti kabsat mo? Nasaya at mat. Naimbag man, tadi na ko naan asumarungkar dito'y dagos na. Uray ibagana, jakmat lakayat. Amo na ka di amay sa kaaman nala iti club? Jak imbagbagakan kwa na. Ti imbagak idi at trabaho, kat waitress iti restaurant. Apay adi mo imbaga tipod no? Saan mo tanas ka na maamuan na? Tinapatag,
makalpas iti panagadal na. Ay, nakasaysaya at kakit din nakabsat na. Tawan sa bali a pinanunot mo, no di ti masakbayan na. Husto ka, Emma. Kayat ko nga iti masakbayan, nasaya at tutibiyag na. Ngam kasanon no gumurakan ka, gaputaman nala ti trabahom. Saan ko na pinanunot dayta? Sa bagay, mannala ka nga agpaiso, ngam agpatinggala ang iti mannala. Saan ka mat nga agpapairwal? When Emma, agpatinggatala ang iti stage. Saan ta nga agpairwar? Uray kaskasano, maprotektaran ta ti bagita. Italabanan asimmangpet ka, Orlan. Wen, ngam rumwarak matlaeng. Umaklag palas. Anya? Ibagam ka ni Vivian, talabaan na dagiti kawas ko. Ay, anak ko, di ka kadiagsardeng iti mating aramid mo. Mangrugi kayo manan ako nakon. Kanayo nakngamin nga agdandanagkan ka, anak ko. Saan ka mo't a pinatakkaladakas? Mangsapul ka iti nasaya at trabaho, tapno natalgad ka. Mabilang. Tekang ka iti kwarta. Imbag lang ay igatang yo kini Vivian iti bagas. Kastamatan iti siday nyo. Kan aramatan ni Vivian iti panagadal na. Diyak kayat nga awatan, no nagtaod iti dakas awagas, Orlan. Nagadugit din nga arteyo aya. Sige. No di mo kayat nga awatan. Saan lang? Agbalbaliw ka, anak ko. Pangasim. Sana kaya't nga awatan ni nanang ti kwarta ngayaw awat ko kankwane. Isungaytad kun kan ka. Manong Orlan, Oh. Di mo kadimat kayat nga awatan? diyak ko makayat nga awatan. Ngam ka sa pula ko na iti kwarta. Isungarod nga awatem. Ay, ammom ka din no anya ti mariknak. Tunggal malagip ka, Manong. Agdanagag. Kanayon nak nga agdangag iti news iti radio. Tama nga numaysa ka anatiliw, gapo iti madi nga aramid mo. Apay nga mingagdanag kaya. Oh, at iti kwarta. Awata man. Usar may iti panagadal mo. Sige, Manong. Manong. Apay numang sapol kalaangan iti trabaho. Di uray anya ditan, basta nadalos. Narigat ti agsapol iti trabaho ita. Ala, inakon. Kat ilabam lagi ti kawas ko. Tapno adda pagsukatak into nagawidak, ha? Napanan ni Manong Orlan, nanang. Inawat ko latan ti kwarta nga inted na. Ay, Vivian, anak. Kanayon ang madandanagan akin ni Manong mo. Uray siyak, nanang. Kanayon kaw abagbagaan. Ngam kapungtot na. Uray siyak, nanang. Kanayon ko matabagbagaan ni Manong. Ngam sana dumngag. Kat idaw-dawat tayo. Asapay la ko matamakaamiris katagbalbaliwan. Kanayon akasta ti daw-dawat ko iti Diyos, anak. Asapay la kumatag balbaliwan ti kapsat mo. Iti kasta, sa anak moten akanayon nga agdandanag kankwana. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gaya man dagiti agtatakaw. Dagiti akyat bahay gang. Sapay awanen kadwata dito'y balay. Sapay agmay-may saak no dadduma dito'y balay. Takanayon nga da misyon apapanan nyo. Mangalatan to iti kadwata dito'y balay. Hardinero kan driver. Ken, isudamot ti agbalin a security guard. Wen, Rita. O sige, mangkita ka nga ron iti agbalin a kadwata dito'y balay. Sige, siya kung ti makamo iti dayta. Nasaysaya at matlaang daytay adda mapagtalkan a kadwata. Kane, dudwata laeng dito'y balay. Oh, kasano Orlan? Matuloy ti pagnatayin ton rabi? Wana, matuloy. Sige, mapantangarod iti klab inton rabi. Ado ti chicks ijay.
Saan at chicks tiga po na mapantay jay? Amom dayta. Ah? Wen, amok dayta. Masapol ang makaaduta ita. Di mo ka di kayat ti agchiks? Saanen? Ibusan dala ang ti kwarta. Day talagkaot iti bulsa ti amuda. Sa bagay Iso ano sumrek ta iti club. Saan ta panunutan dagiti babae? Rupat kwarta dagiti babae iti club. Orlan, kita ang di agsalsalay di sango. Wow! Nakamaskara iti sinan kulibangbang. Saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo? No di ket mangsapol ka kiti iti mabalinta pagkwartaan. Kita ang ngamin na imbag jay dancer. Nagpintas. Imbagak matangkan ka saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo? Agbuya takit di. Bayampay lang day ta pagkwartaan. Anya? Buyaan ta, day ta dancer di ta sango. Wow! Nagseksi. Ngam Diego. Anya nga tinagan day ta dancer. No interesado ka kan kuana. Sige. Ingkanto makiamam mo. Saan na siya ti makiamam mo? Nudikat siga. Tapa nagkita. Ket agbagay kayo adwa. Mabalin ka diti makiamam mo, Miss Dancer? Da kayo ka ditay nakamaskara nga agsalsalay jay sangwi tay? Saan na da kami? Aguray ka. Dayta ka duwam. Kasla nakita ko na. Ha? Uray siyak. Kasla nakikita kayo di takadwa. Si Katay Kala at Asip iti Dagusmi. Mr. Bad? Ha? Wan, si kang agpaiso. Anya ka ditipod no anagan mo. Siya kunti sumungbat. Orlan tinagan to'y kadwag. Kat, Diego mat tinagan ko. Nukas na. Orlan tinagan mo? Ang awagan ka lata iti Mr. Bad. Mr. Bad, ti awag mo kan kwa na? Apay, Gaputa dakas. nagbidot ka. Saan adakas ni Orlan? Nasaya at atao day ta. Talaga? Unmat. Mabalin ka diti makipagayam ka na kayo? Sige, apay kit dinasan. Sige nga Rod. Nag-order kayo iti kanen. Wano, inuman nyo. Siyak ti makaamu iti bayad. O sige, siya kunti makaamo nga agorder. Kat di kay agdanag. Basit lang ti inuman mi a ladies drink. Iso di kay agdanag. Saan adakkel ti magastos yu? Amuyo, nagtataer kayo. Kuma, kas kada kayo ti agbalin a boyfriend ni. Mabalin mat, ada kami ti agbalin a boyfriend nyo. Ngamno siya, jak pa'y kayat ti maadan iti boyfriend. Apay, Sharon. Ada obligasyon ko iti biyag. Kadyak kayat ti masima. Ay na, agpapaadal ngamin iti kapsat na. Iso ako na nga da obligasyon na. Nagsaya at kagaya makabsat, Sharon. Kat siyak mat. Kaya't kumat ti makaurnong. Ngam saan ko pa'y akayat ti maki-boyfriend. Tama nga no alaan na ti urnong ko. Yak kayatin ang maulit ti napasama kanya. Lino ko na ka ti boyfriend mo? Wan, kwarta lagayam ti kayat na kanya. Nakakaasi ang dito nga agsalsala di tayong tablado. Sa ita, intaray na laong ti urnong ko. Kaasi ka matlukas ta. Iso nga ita, masapul apel kakpay anaimbag. No nasaya at atao ti paki-boyfriend na sakbay asong bata. Tama nga no itaray na laang ti kwarta. Jak ninam na mga agsabat ti dalan tayo kada Mr. Bad. Uray siya ka, jak ni namnama dayta. Jak makaturog siya ron. Abay, ngam siyak, kayat kon nga ikidamdag iti matak. Crush ko ni Diego. Sino Diego? Jay kadwa ni Mr. Bad. Ay na. Ala, jak malipatan ti panang put-put na iti dakulap
ko. Di mo ibaga nga agayat kan kuana. Dakas ka di? Saan? Ngam, nasken akilatisan pa ana imbag. Sakbay amakiayan ayat ka kan kuana. Inala na ti cellphone number ko. Inted mo? Wala, ngamin nagpilit mo. Sige. Sikat makam mo. Katsi ka, saan mo ka di akayat ni Mr. Bad? Natairmat lang ang akas kini Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kapsat ko. Kayat ko amakalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Bad. Mingmingmingan na ka. Onya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Alaki ti, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan para iti trabaho tan no rabii. Agkikinawatan tungata, tirik na daurlan, Diego, Sharon, ken Emma. Anya ti agururay ang masakbayan da. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pagad-adalan ni Sharon ti kabsat na, ket kayat na makalpas daytoy. Ngam di na imbagbaga iti kabsat na, at trabaho na, ket manala iti club, tatinaskan kenkwana, ket maipaay na ti kasapulan ti kabsat na. Iti may sa Arabii, simrek da Orlan ken Diego iti club, tapno agsapol da iti pagkwartaan da. Ket dita, nagsasarak ti dalan da, kada Emma ken Sharon. Nagaamuda nga rod ana imbag, agingga ang makariknan ni Emma iti nagpaiduma ken ni Diego. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Katsi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Bad? Natairmat lang ang akas kini Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kabsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Bad. Mingmingmingan na ka. Anya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Nalakit din, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan para iti trabaho tan no rabii. Ay, Sharon, jak maikat iti panunot ko ni Diego. Marikrik naklat ti panang put-put na iti dakulap ko. Jak amukan ka. Alakit din, maturog tan Emma. Aginanatan. Aday ta. Nalamangan to'y ayan ko. Nailamangak tayo ng kamat kanyak ng aking kuko iti bag na intaray ko. Nabanuga ka nagtaray ah. Hindi nga ta, Diego. Kumusta nga tamat din? Nalabit anakadon iti nasipdot na. Patrol ka. Dituyak pa'y laang naglamangak. Ang mga nutilingon dakdag iti polis. Agpaliiwa ka na yung bag. Sakbay arumwarak dito'y naglamangak. Nasaya at mat, tanailam mga amtay akin ko ay tibag nga intaray mo. Nimbaglangan na. Nang runag at addapay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano Orlan? Nakaaduta itangal daw. Mapantay jay klabinton rabi. Saanan? May bus lang ti kwarta tayo jay. Saan na bale? Dala ang Emma kan Sharon ti kanta.
Mapan ka, ano kayat mo? Awan matla ti papananta. Isu ang mapantay J Club. Adda balay akayat ko asar kanta. Sa dino, Basta, sumurot kan tulat ta kanyak. baknang kaditi aking balay. Wan, baknang. Kat sigurado nga ado ti kwartada. Sige, nukas tati kunam. Aramiden ta. Isupay ang mainayon iti urnong ta. Sige nga rod, agsagana ta para inton rabi. Dito itapay lang nga rod hideout. Wan, tadyak kayat ti agawid iti balay. Sigurado as sermon manen ti mangag ko. Uray siyak. Awan lakat, sermon ti mangmangag kuno agawidak. Makauma. Agyaman ak itinyag mo nga abastok ama nang. Natanglaang tigatangak. Maan ka na yung bagwan, jak kaya't amabisinan ka. Iso ang nag-grocery akon iti ado, tapno di kagbisin. Kumpleto kan iti abasto. Uwan manang. Alang rod, rumarak matla dagos, dapay trabaho inton madamdama. O sige, manang. Uwan gayam. Apay adinak ipasyar ijay dagos mo. Jak pa'y nakapan ijay Saan nun anas kanday ta? Ngam kayat kamot nga ilabaan, manang. Siyak ti aglaba iti nagmurngam. Taamok akanayon ka amabannog iti trabaho. Saan mo na panunutan day ta? Dagiti kawas mo ti labaam. Di mon pakibyangan dagiti kawas ko, tas siya kun ti makaam mo. O sige, manang. Ikan ka iti kwartam, tapno da igatang mo no da ka sa pulam. Nang runa iti pagadalan nyo. Agyaman ak unay, manang. Agan-anad ka kanayon, ading ko. Wan, kat uray si kamat, manang. Agan-anad kamat. Imbag ka pa'y, Arlene. Kompleto ka iti gamit. Ada cellphone kan laptop mo. Amo mata ni manang ko. Ipaina amin aka sa pulak. Basta para iti panagadal ko. Nagasat ka. Gaputa at damanang mo ama nang ipatag. Kan mang pampanunot iti masakbayam. Husto ka, Vivian. Awan sa bali apang panunutan ni manang ko para kanyak. No di masakbayak. Iso nga igaod mo ti agadal. Saan mo apaayon ti kabsat mo? Wana, kasta ti aramidak. Saan ka payla ang ama ki boyfriend? Ta mga numakasi nga dayta iti panagadal mo. Wan, amok na ita, friend. Kan oray si ka, igaad mo mat ti panagadal mo. Igaod ta ti panagadal ta. Para iti masakbayan ta. Ala, umay ka. Mapantay di kantin. Agmerienda ta. Adangat balon ko dito yung merienda. Urayan Di ka agdanag. Ilibre ka. Anta kwartak. Sweldo ka nagboras iti mais. Nagagat ka talaga. Alakit din. Intan agmerienda. Ta ilibre ka. Agtakder talang dito'y Amanda. Tapaliiwan taday tadak kalabalay. Wanurlan. Saan ta ngagpadlaw ngagpalpaliw ta? Kitaan ta na imbag. No kasano ta makastrek dita inton rabi. Wanurlan. Panagkunak. Kat nalakala ang amakastrek ta dita. Saan mo't anarigat akalayatan ti pader? Husto ka? Urlan. Addala kay iti terasa. Di kagpadlaw. Nakita na tan dito'y nagtakdaran ta. Di ka tumalyaw iti ayan na. Tapno saan na makadlaw. Kampay di. Agin ina natalaeng dito'y ayan ta. Kampay di. Nabannog ta anagnag na. Ne. Awanan iti terasa tay lakay. Ala, intan. Ang mga nakadlawan. Agsublitan to inton rabi. Dakkel abalay deta. Kat sigurado nga adu ti maalata dita. Kas kuma iti alahas kan kwarta. Ala, pumanaw tan dito eh. Urlan, tilakay. Di ka tumalyaw ken kuana. Di ka agpadlaw. Ala, intan. Umasidag kayo dito, da kayo, lalaki. Nangag mo dyan bagana. Wan. Umasdag ta ka no iti ayan na.
Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kat kaslag palpaliiw kayo, dito'y balay ko. Ha? Apay ko mang agpaliiw kami, sir. Agin ina na kami laeng. Agkasapula na kita driver kan hardinero. Amangan no kaya't yu ti agtrabaho kanya. Ha? Driver ken hardinero, sir? Uwan, Siyak. Amok ti ag-drive, sir. Awan lisin siyak. saan na parikot dayta? Sige, sir. Agsubli kami to. Tapno ipakamumi. No kayat mi ti agtrabaho kan ka. Wano saan? Sige, urayan kayo inton bigat. Siluluka ti ridaw ti balay mi para kada kayo. Mario, sigurado ka kadi kadagijay dua a lalaki. Imbaga makasapulam ti driver kan hardinero. Wen, harita. Amok nga agtatakaw dagiti alalaki. Ngem kayat ko ida a makapulapol. Mario, Awan pagdanagam, Rita. Sana dakas ti aramidak. Kayat kula amam mo dagiti alalaki. Tagparparik na kaniya nga agtatakaw da. sige. Sikati makaam mo. Sabali mananday ta a misyon mo, Mario. O niya. Agsubli tayong tunbigat ijay balay tibak nang. Saan? Saan? Ituloy ta ti panggap ta. Serken ta jay balay da inton rabi. Sige. Nuday ta ti kayat mo. Isungarod ti aramiden ta. Saan nga importante ti sasawan da jay abak nang? Ti importante kat ti maala ta a kwarta ijay balay da. Oh, di ka makain na, Emma. Ada ka di or-orayong asmang pa? Da Diego kan orlan. Ay, aday ta ka man. Isu naman ang tininaon ti panunod mo. Kaya't ko ang makita ni Diego. Kailiw ko ang makita. Saan asuminay ti panunod ko? Sumartang ka man na minsan mo lang ang nakita. Nam kailiw mo ang makita. Kas lang ngawin marikrik ti panang put-put na itidakulap ko, Sharon. Hoy, di ka man paalilaw itirik naman. Laglagi pa. Anamin anukan analoko. Ngam sabani ni Diego. Nasingpet abaro. Kan nasaya at tikinatao na. Kasano nga mo, anasaya at ikinagtao na. Gaputa na taot. Gapo ka di tanataan. Isa ako ng anasaya at ataw. Agpampanunod ka ka di, Emma. Tsaka mo. Basta kasta ti marikrik na. Kailiw ko ni Diego. Wala, agsagana ka. Kasi kanti sumarunong agsara. Ay, sayang. No adda ko man ni Diego, makita na ko mati panagsalak ijay tablado. Sumardang ka. Agsagana ka kit din. Kasi kanti sumarunong agsala. Nasip nga't abanda to'y ayanta. Awan ti makadlaw nga data dito'y. Kat nalawag ang makita ta, day tabalay tibak ng alakay. Tadamot dagiti silaw itirwar. Diego, O niya, kalayatan tan ti pader. saanan? Saanan? Nagbaliw ti panunot mo? Pumanawtan dito'y. Sigurado ka? Umikan. Umadayutan dito'y. Nakaadayutan iti dakkal a balay. Kasano? Aglayuntan iti hideout ta? Wan, Intang arudan. Magmagnatan. Barang adda pagsayaatan ang masalaw ta. sige. Mas daawak. Ta nagbaliw ti panunot mo. Di kan sumana o. Amang ano at na makangagkan ka. Agsarita tantulangan, hinton makadanon tayo jay hideout. Ay, aping awan da Diego. Kaya't ko ang makita. Ingka kat sanguan tay ka table mo ang lalaki. Itay pa nung urayan na ka. Ni Diego ti kayat ko ang katibo. No kasta, ingkalat ta kasarita dyan lalaki Ang mga ano adama sa una. O sige, sangwak latan di customer.
Kitsapay kumata umayda, Diego. Di kan mang namnama nga umayda. Saan da at tipo, ti may saman nala. Gusto kanyak ni Diego. Amo, kan mariknak dayta. Alakit din. Ingkan sang untay customer mo. Nasaysayat no sumrat takas driver kan hardinero iti balay ti Baknang. Sigurado ka? No kasta ti aramidan ta. Makita ta dagiti banag a mabalinta nga itaray. Nang runa ti kwarta kan alahas da. Sa bagay. Iso mapantan to iti balay ti Baknang. Ta sumrak takas hardinero kan driver. Siyak ti driver. Katsika ti hardinero. Nanang, ato yun ti tsaayo. Agtsaa kayo. Kabayatan ti pa nagpapainit yun dito'y paraangan. Oh, atoy. Tainton madamdama. Mangantayon. Malinay ton dyain na poy. Mangantayon ton. Sakbay nga intay makimisa. Ay, Mag-agsapaan nga agpampanunot kayo man, nanang. wan bebiyan anak ko. Pampanunutak ni manong mo. No ayan na nga taitaan. Ang mga nudakas manuntar aramidan na. Nanang. Inaldaw a pampanunutak ti kapsat mo. Taam ka nga ang mga nuan niya ti mapasamakan ko na. Kapo iti maday nga aramid na. Kanayon tayo abagbagaan ni Manong. Ngam saan matadumngag. Ita, no adaman mapasamak kun kwa na adakos. Awanin basol tayo. Anak ko, Tunggal bagbagaan nyo. Kaungat na kayo. Idinto tayo bagbagayo lang, mati pagsayaatan na. Diyos ko, kaanong agbalbaliw ni manong mo? Kaano ang makamiris adakas na kiti aramidan na? Nanang, Sapay ko mata makitak pa iti panagbalbaliw ti kapsat mo. Sakbay ti ipupusay ko, Vivian. atid pa ti biyagyo, nanang. Iso apat tiyok, ang makita yun to ti panagbalbaliw ni Manong ko. Kumusta, kabsat? Imay kayo gayam na kimisa. Wan, kapsat. Kadwak ti anak ko abalasang. At dala kasarsarita na agayom na. Kat, kumusta kan, kapsat? Ay, kastoy lata. Kanayon nga agdandanag. May papanit ti anak ko. Ay, agpada talaang, kapsat. Saan ka di pa'y nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa'y nagbalbaliw di anak ko? Katita, jakam mo no sa dino ti ayan na. No agawid. Agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakas ti arami di anak ko. Ngam, mangnamnama ang agbalbaliw to. Kat kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos. Asapay la kuma. Tadumtang dayta agud daway. Agbalbaliw nga ta, da Orlan ken Diego. Gagayam, di uliwayan adinggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, ipapailatan ni Urlan ti masapsapul ti ina ken kabsat na. Nga uray masurunda ito'y kadakwada. Gaputa kanayon da abagbagaan. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa ti kabsat ken ti inana.
ket nagsasarak da ijay kada tatapunso nga ama ni Diego. Nagsarsarita to'y baket ken lakay, maipapan iti anak da, ket idawdawat da ti panagbalbaliw kuma dagiti anak da. Itagagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agpadatalaang kapsat. Agparikutak latta. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo a lalaki? Ay, saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, tiyak amo no sa dino ti ayan na. No agaway agsukat lang iti kawas na rumwar manen. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakes ti aramid ti anak ko. Mangnamnamaak ng agbalbaliw to. Kat kanayon kong ay daw-dawat iti Diyos. Asapay la kuma tadumteng day tagundaway. Wan kapsat. Sapay la kuma taitulok ti Diyos a makita dati dalanda analintag. Sapay kuma kabsat. Ala kapsat. Ingkameng. Tanay, paypayapayan na kunti anak ko. Ing kami kanon. Ay, anya itayin taynagan mo, kabsat. Nalipatang matan. Mimay tinagan ko, kapsat. Ay, ungayam. Mimay tinagan mo. Ay, siyak mat ni Punsaw. Wen, jak nalipatan tinagan mo. Alang araw da, kayaw na. Agkikita tayong tumanan dito'y simbaan. Intun sumarno a Domingo. Wan, kapsat. Sige. Agdoorbell kan, Diego. Sigurado ka kadihing agtrabaho ta dito'y dakkel a balay? Wen, apay, di mo kayat? Kaya't ko Siyempre, nanam ay ti trabaho ta dito'y nubilang. Kenkas iti kunam. Umaduti kwartata, numaala ta hati. Di mon baliksan day ta. Ala, agdoorbell kakit din. Sige nga rod, sapay ko ma, taadda taybak ng alakay. Nasaya at taimay kayo. Kaya't nasawan, interesado kayo itimbaga katrabaho. Wen sir, Sakbay na, agmerienda kayo pa'y. At to'y babaro, nang isaga na ti asawa iti para kada kayo. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita. agyaman kami sir. Sige, agmerienda kayo. Padayawan niyo ti insaga na ti asawa a para kada kayo. Diego, sika ti agbali na personal driver mi iti amin na pagnami iti asawak. Wen sir, Orlan, sika ti agbalin a hardinero mi. Nabaybayanen ti mula, di talikudan ti balay, kan iti aglawlaw. Kayat ko nga agmula kay tinatnateng, tanalawa day talikudan ti balay mi amulaam. Wen sir, Ited ko ti umno a sweldoyo, kan kanenyo ti kayatyo akanen. At napagturugan yo di taasidag ti garahe, tagpaay kayo matlaeng kas gwardya no iti rabii. sir, Kas itinakunag, ipaay ko ti umno a sweldoyo. Katagyaman agtadda kayo, tapno addakat kaduwami iti asawak. agyaman kami. Taynawat na kami, sir. Nasayaat kayo launay. Ala, umay kayo. Taisurok dagiti rumbang nga aramiden yo. wen sir. Ti kayat ko, di kay kuma agbabain. Daytoy ti agbalin a seledyo. Agyaman kami, sir. Nalawa daytoy. At damatan paglutuan nyo ditoy.
Kan kompleto kayo iti gamit ditoy. At daaminan. Ayan ti sigod nga agnana ditoy, sir. Wenno ti driver kan hardinero yo. Nag-abroad. Tinulunga ka maka-abroad. Taday tamat ti kayat na. Kasta ka di, sir? Wen, katala. Ingkay alaanan dagiti kawasyo. Tamabalin yun ti mangrugi. Dito'y kayon nga agnaed. Kasano, Diego? Nagawit tan, taintalaan dagiti kawasta. Saan tan nga agsubli dito'y hideout? Tagyan tan ije balay ni Don Mario. Mas daawakan ka, Orlan. Kasla nagbalbaliw kan anaming pinsan. Anya ti pakasdaawam kanyak. Gaputa kasla saan kaadakas a tao ang makisarsarita kan ni Don Mario. Ken amom pa yung ti agyaman, idi iso ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken apakitaan ta itinasayaat. Saan ta nga ipadlaw, adda kasta a tao. Sabagay ngam kasano daytan? Talaga ka di nga ijaytan ayandang agnad? Wen, ngem apaman a maalat ti kwarta ken alahas da. Pumanaw tamat ijay. Sige, kasta ti aramiden ta. Mario, kasla agdua-dua ak kadagijay a lalaki. Kasla awan pa nagtalag ko kadakwada. Amok dayta. Kanamok ngagtatakaw dagijay. Aniya? Nadlaw ko dayta ni dinatanawak ida. Bayat ti kadak iti terasa. Kampay idi. Agin inanada iti dala na batog to'y balay. Nga mamok ngagpalpaliiw na. Mario. Sabali mananda ito'y amisyon ta, Rita. Mario. Awan ti imposible iti Diyos, saan ka di? Tanupudno ti atap ko, ngagtatakaw da Orlan ken Diego. Tulungan ta ida, ngagbalbaliw. O sige, sika ti makaam mo, Mario. Katamo katulungan na ta ti Diyos. Tada ito itinted na amisyon ta iti biyag. Titumulong ka dagitag kasapulan iti tulong ta. Sapay ko mga rod iti Diyos, taagbaligit ha, Mario. Agbaligi ta. Babaen mo't lang iti tulong ti Diyos, Rita. Kumusta kan, Aileen? Ada ka di pa'y abastom diti balay? Ado pa'y manang. Mabitlaang, taikan ka iti kwarta. Awatam da ito'y. Ha? Ne, ada pa'y kwartak, manang. Basta awatam. Imbag lang nga adan to igatang mo iti masapsapol mo iti pagadalan nyo. Agyamanak nga rod no kasta, manang Sharon. Basta say-saya atom ti panagadal mo, Iti kasta, adda serbi ti bambannog kong agtrab-trabaho para ken ka. Wan manang, kat agyamanak unay. Kat, kumusta ka matan dito balay? Awan mat parikot nga ure agmay saak, manang. Kano iti rabi kaduak ni Sofia. Ti kaaruba tayo abalasang. Dito'y amat maturog tapno adda kaduak no iti rabi O sige, agan-anad ka akanayon, Arlene. Wan manang, kat uray si ka, agan-anad ka kumamot akanayon. Sige, ipadas ko ti agmaneho, sir. Nalipatak samot tan. Nabayag ngamin adyak nagmaneho. Jeep idi, tiin manehok. Sige, ipadas mo lata. Agsanay kapailaang. Katinton mayaten, ingkan tumangalay ti lisensyam. Ha? Wen, iti kasta. Legal ti panagmanehom. Awan to ti agbali na parikot. Nalawa man ti kalsada ditoy. Iswa ditoy kan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak.
Orlan, makitam dagiti ruot anagado. Ikatum amin dagita. Dalusam amin. Takayat ko anapintas ti aglawlaw. Kat kayat ko apapintasam ti aglawlaw. Sige, madam. Di kay agdanag. Taipaay mi ti umno asweldoyo. At dapay bonus yun no kasta, makita mi anagagat kayo. Amin a binipisyo, ipaay mi kada kayo. Kano iti Paskwa, at dalata bonusyo. Ha? Ipaay mi ti amin a binipisyo yo, kas mangmanggad. Madam. Ala, umay ka, Orlan. Taisurok ti umuna nga aramidam dito'y hardin. Nalawa tinadalusam dito'y hardin. Sige, ituloy mo ti agdalos dito'y. Tainak mangisagana iti merienda. Sige, madam. Saan akon amangala iti babaunan. Takabailak pa'y matagluto. Sige, madam. Ituloy ko nga ron ti agdalos dito'y hardin. O sige, kat inak mangisagana iti merienda. Taamok amabisin kan. Agpapanda Mario kan Diego. Amok amabisindan. O sige, agmerienda tayo. Naimas day tayong sagana ni Rita a pagsasangwan tayo. Uwan, sir. Naglaing kang agmaneho, Diego. Katasikaswentan ton ti lisensyam. Agyaman na, sir. Kat sika Orlan, amangan no kayat mo ti agsurong agmaneho. Ibagam lang no kayat mo tay suro ka. Ha? Nasaysaya at no agadal kang agmaneho. Nakababain met, sir? Awan ti rumba nga pagbainam, Orlan. O sige, isuro ka nga agmaneho. Orlan, Diego, at da ka di kakabsat yo nga agad-adal? Awan kabsat ko, sir. Agmay-may saak. Nilatatang ko ti kadwa ki balay mi. Ket sika, Orlan. At nakabsat ko nga agad adal iti kolehiyo, sir. Sige, si dadaan kami at tumulong. Aging ga makalpas iti panagadal na. Ha? Si dadaan kami at tumulong iti kabsat mo. Mayat ti biyag ta dito'y ayan ta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agasawa abaknang. Libre pa iti abastota. Agga po amin kadakwada. Wen nga rod, Diego. Amin akasapulan ta. Ket ipaayda. Nagsaya at dalaunay. Orlan, kaslamakon sinsya akon. Nakasaysaya at dakadata. Pagaramidan tapay laida iti dakas. Napanunot ko matday ta, Diego. Anya nga ta, no ipaypaysuta ti agtrabaho kadakwada. Total, ayos mo ti sweldo ta. Kan libre mo ti kananta. Kan may sa, tulungan da pa'y gayam ti kabsat mo, iti panagadal na. Diego. Wen, Orlan, ipaypaysutan ti agtrabaho kada madam kansar. Total, mayat ti biyag ta ditoy. Napanunot ko matday ta. Iso sige. Ipaypaysuta ti agtrabaho katakwada. Takas itinakunam. Mayat ti biyag ta ditoy. Kas ita, napintas ti pagid-idaan ta. Kutsyon, mayat ti maturog no kastoy. Alay. Maturog tan, Diego. Orlan, kayat ko ang makasarita ti kabsat mo. Isungayang kanto sukunen tayo pasyar mo dito'y balay. Sir? No kayat nalakit diti agnayad dito'y balay, nasaysaya at pa'y. Iti kasta, adakad kadwa ni Rita. Saan nga ta asubran day ta kinasaya ati ho, sir?
agtalag kayo kadi adagos kada kami. Wen, Orlan, agtalekak kada kayo kini Diego. Kan maysa, kayat mi titumulong iti agkasapulan iti tulong mi. Bakit kan lakay kamin? Awan anak mi, isungan anwan mi ti kinabaknang mi. No saan mi mat nga itulong kadag iti agkasapulan iti tulong mi. Sir, Katkas iti nakunakon, ingkan to ayaban ti kabsat mo, tayam-ammom kada kami. Kasta? Sigurado ka, Manong? Wen, iso asumurot ka kanyak. Sana bale, tawan klase mi ita, ta Sabado. Sige, Manong. Kaya't ko ti sumurot kan ka. Orlan, anak. Asino day tanga amom? Di kayag danag. Nasaya at da tao, nanang. Anak, Ala, agrubot kan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin ka di asumurot akmat. Ah. Kayat ko ang makita day takunam nga amom. Sige, Manong. Bayamon ang sumurot ni Nanang. Tapno mamam na madagiti among. No kasta, da kayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mario. Madam Rita, ay naagyaman ak iti Diyos. Am muna kami, kabsat? Uwan, sir. Ngamin, da kayo nga agasawa, ti may sa atumultulong ijay simbaan. Oh, nasayaat, ta nagsasabat ti dalan tayo. Naragsakak ang makaam mo, ada kayo gayam ti amo ni Manong ko. Sir, Madam, agyaman ak unay iti Diyos. Ngamin. Oo, di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Amuklatan. Kat sige, si dadaan kami at tumulong kan ka, Vivian. Agyaman kami unay, sir. Sakbay nga agawid kami, sir. Kaya't kapay apagyamanan, gaputa si dadaan ka at tumulong kadag iti anak ko. Nang runa unay ni Orlan, amom ka di, adadagsan iti barukong ko na iti nga anak ko. Kabsat ni May. Dakos ti aramid na, sir. Kanayo nak nga agdanda nang may papankan ko na. Kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Asapay la kuma, tamakita natin alintag adalan na parakan ko na. Tapno sa anak kumahan nga agdandanag iti inaldaw. Kabsat. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Natalnan tiriknak, sir. Saan ako ngagdandanag? Gaputa amok nga addan na saya at atrabaho na. Gapukada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo, Mimay. Kat pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la ko ma, tasaan asumyasi. Agbalbaliw nga ta ni Orlan. Gagayam, di yu liwayan adenggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ana pauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan.
Bilibak met kan ka, Reden. Apay ka di, Sander. Kastaw na iti kinakurapay yo. Dandani saan kayo pa'y amakaraman iti naimas asidaen no ararigen. Anyamita, may saka kadagiti aggraduar iti kolehiyo. Dahita ti pakakitaan asaan at tubang tirigat ti panagbiag. Tapno makaadal ti may sa amarigrigat akas kanyak. Anya? Pangasim ta sardangan nakmat kuman. Sipod pa idi. Siyak akanayon ti tildilawam. Awan mo't amok asaan na nasayat nga aramidag kan ka. Uy, nagtulad kamit na namang sungba-sungbat kanyak ita. Sika mamirmiraot. Di ka unay aglablabas, Sander. Kaputas saan tayo nga ammo ti biyag tayo. No itakat si kakanayon ti aday tinangato asaan. Saan tayo nga ammo? No sino kantoy ti masungad nga aldaw. Anya? Panawan ka man lang. Amangan lumapir dilang ti aldaw ko. Gapukin ka. Sander, naamwak tin bagbagam ka ni Reden. Ket, anya ti makunam, Rowena. Umdas ka di dayjay. Tapno maipakaawat ko kenkwana. Adinan ipilit ti agadan. Gapo ta marigrigat dalakat nga ron. Sander, saan kumamot akasta? Apay, isakit mo dayjay a tao? Sabagay, close kayo iti tunggal maysa. Gayam kayo adwa. Kat panagkunak, saan amay parbang ter aramidam kenkwana? Imbes nga ibabam ni Sander, tulungam kit di. Tas ikakat nga rod ti adda kabailan na itibiyag, kada tayo nga aggagayam. Ay, no siya kalamay sa. Diyak ka ti agsayang iti panawan kan kwarta iti day tao. Biyag da nga rod, di isumat ti makamu iti day ta. Alawanan, di kapilitan namang tulong kan kuana. Ngam pangaasim ko matasar dengamon. Diyak kayat nga agin-ginura kayo latan. Nay, papanam ka di manan anak kau. Nakarubuat ka mat. Wen nga Rod, di mo mo't imbagbaga nga adda papanam ita. Nalipatang ngagpaisong imbaga kada kayo nanang, tatang. Ngamapan kami agsapol iti gayam ko iti pagtrabahoan mi. Ay, katuan anak kau. Kahit agan anad ka iti iruruar mau. Uwan tatang, agyamanak. Kat agawid ka kadimot lang inton malam, anak ko. Wen daw maturog ka pa ijay dagus mo. Agawid akto matlang nanang. Mapan kami lang ag-submit iti resume mi kadag iti makita mi a hiring when no job openings. Ala nga Rod, anak. Kat agan anad ka kuma. Adumat ng dagiti nagisubmit aranta iti resume ta Reden. Umdas mat siguron dayjay. Wan di na. Ket sapay kumaata maawat ta. Ay, wan nga Rod. Sapay kayat kung ti maaddan iti trabaho. Ura siyak Amumat ti kasasaan mi iti biyag. Isakas taon na ti gagar ko amadaan iti trabaho. Agpada ta ari den. Ay, wan gayam. Kumusta mat nga ta ni Rowena? Wan nga Rod. Saan tamatan nga inayaban? Wan nga Rod. Adayumat nga minti lugar da. Ada komunikasyon mi ngamsag paminsan mat. Sana bale, tenton maawat ta. Ayaban tanto. Kat, ningata Sander. Kumusta nga tamot na dya tao? Amang ano nakastrik day jayan iti trabaho na. Adu dagiti kabagyan da amang tulong kan kuana. Sapay kumatasaan kami nga grana. Amangan nga no katawa anak no maamuan ng awan pa'y trabaho. Ay na, bye-bye amon Reden. Di ka maupay iti aramidan na. Pagbalinam kit di akarit da gita, Reden. Rowena, ingkamatan agaplay iti nagaplayak a kumpanya. Naawat akon. Kasta ka di, Sander? Wen, isungarod nga ibagbagakin ka ng ingkamit agaplay. Kasla mabutengak mat nga agaplay. Amangan nga mino saan ka maawat. Kasano nga min amaawat ka, no di ka agaplay? Ay na, nagpadaan yumat itigayem mo ani Reden. Takrot kayo adwa. Bueno, dahil ti impluensya na ken ka.
Tainraman mo man di tao, iti saritaan ta. Kasano? Agpada kayo atakrot. Kinunakmet ngamin kan ka. Nga awan tinasayat nga ipaay ti pan nakigayem mo kan kuana. Talaga nadagsan ti reklam ka ni Reden Sander. Apay ka di? Nasingpat-mat ni Reden Ay na, uray inala na amin na kinasingpat dito'y lubong. Talaga nadagsan ti na kan kuana. Sipod nagkakaadalan tayo. Oy, Rowena, si kamat gayam dayta. Naimpagmanta na granata dito'y sentro. Huwag nga rod gayam. Nabayagan na saan tayo ang nagkikita Ay, papanam? Dito'y laang gayam. Umayak aggatang iti pangkusina mi. Kasi ka, papanam ka di? Napanak na di pasa kadagi di application letter ko. Tani, masikurana kung naawan trabaho na. Kasta gayam. Nabayag matan ang nag-aplikar kami kani Reden iti naduma-duma a kumpanya. Ngam awan mat awag da no naawat kami wano saan. Ay, dahito nga rin tirigat na kada tayo a fresh graduate. No daduma, birukan dati experience. Kasano tayo kumaama ka experience? Kat fresh graduate tayo kat nga rod. Dayta nga rod. Sa bagay, saan tayo ida mababalaw? Kaputa kayat damat dagiti expert hagbalin nga staff. Sa bagay matkiti anos na nga talaga. Ni Sander ket di naggasat day jay. Adan trabaho na. Kasta ka di? Kat ijay pa'y nalatak a kumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama amaawat iti trabaho na nang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Basta agbirok kalatan, addan tulata. Talaga akasta ti mangrugrugay. Talaga amarigatan kayo. Nangruna kat adu ti agbirbirok iti trabaho ita. Wan matkit di ananang. Makapaliday lang amin. Dandanin makatawan ng istambayak. Sana balay, anak ko. Taadamot gardin mo. Dagiti nga tabats ko. Amang ano nakastrak da amin na iti trabaho. Amang ano dapayin saad da iti trabaho da. Indo kastaman bilang. Laglagi pa makanayon ti ibagak. Saan a kompetisyon ti makastrak iti panggedan? Dumteng tulat tadayta iti umno a tiyempo. Masya nakiti anak ta lakay. Ay, apay ka de, bakit? Mapukpukawan nga ruden itinamnama. Ay, piman mo ti anak ta. Ang imbagak asaan a dinadaras ti makabirok iti panggedan. Nasaya at ano kasta bakit? Tapno saan unay ang mapukawan itinamnama. Ken pampanunutin na ngamin ti kaadalan na ani Sander. Amangan kanunukan tiyawan wano katawaan na, inton maamuan na atambay paylaeng ti anak ta. Di na ngamin kumapanunutan dayta. Talaga akas jay ti ugali day jay asander. Gaputa kanayon a panuynuyan dagiti dadakkel na. Kumusta rin din? Ada ka din naawat mo nga awag ije na pananta? Awan pa'y nga rol. Anya? Isot sang kauray ko. Ngam kanayon mat ang mapaayak. Apay, ada ka din naawat mo nga awag, di na? Wan, adda rin din. Kat mangrugi akon inton bigat. Anya? No kasta, sa anak ang naawat? Maliday anak para ken ka rin din. Ang urayam lata. Amangan no sikat ti sumaruno nga awagan da. Oh, Reden, si kamot gayam deta. Ha? Sander? Anyan di kasta alangam? Daan na kita badong? Abay, saan ka din na makagatang iti kabarbaro akahus mo? Dinakman kan tiyawan. Sa anak nga minakaskan ka.
Sika, alo ti kwartam. Piman kamet Riden. Kita anak man, naka-formal atay rak. Idinto ta sika, kasta ti langam. Kat nagasat ka no nasayaatan ti trabaho mita. Di ka katagyaman. Anyan. Talaga amalas ka matitibiyag mo, Riden. Awan lang arudan ti kwartam, di ka pa'y makastrak iti panggidan. Di ka mang tagibasit iti pada matao, Sander. Gaputa di mo amo ti panagtayak ti lubong. Urean niya pa iti mapaspasama. Sa anak to ama ipadakan ka. Nasabat ko deja Riden. Kat, kinumustam ka di, Sander? Apay kumakumusta. Kinat katawa ka. Anya? Kasano ajak katawan. Ket no nakadadaan jay kaus na idinasabat ko. Mapansiguro aglako iti nateng Awan mo ti makitak ang nakakatkatawa iti dayta, Sander. Anya? Talagang isakit mo deja Riden? Isakit ko, gapu tagayam ko. Kan gaputa na sayaat mo tagayam. Di iso. Basta siya, talaga ajak mapilit tibagik ang makikapiyakan kwa na. Pumusta kan Riden? Kastoy, agmula-mula iti komporme. Kabayatan nga agbirbiro kak iti trabaho. Ay katuan di ka maupay. Basta agbirok kalata. Kat sika, kumusta kan ngay? Nasayat Riden. In-enjoy ti trabaho. Ang malidayana. Ni, apay ngay? Kasano, ipandak ka no ijay sa bali a branch ti kumpanya mi. Sakit ijay adayo. Anya? No kasta, pumanaw ka diti lugar tayo? Wen Riden, saan ko kumakayat? Awan maaramidak. Gaputa order mat ti boss mi. Ano sama? Barang into nagbaybayag, kat isublida ka matlangit ti branch da dito lugar tayo. Wen nga rod Riden. Ngamni, di ka mangliplipat Apay ko maamang lipat ak ngay. Kat data tinasingad iti tunggal may sa sipod pay. Sa bagay, kat sapay la ko tamakastrak kamatan iti panggadam, iti kabiitan a panawan. Ay na, nagsasaro no amay ti apit mo ari dahin anak kaw. Nay maglakid din atatang. Ay na, nga raw anak kaw. Dakalmat ati naglakwam. Nayunak pa'y tatang. Tapno makaurno nga kat agnegosyo ak. Wen anak kaw. Suportaran ka iti dayta a planaw. Agyaman ak tatang. Tani, sa anak matmanan anaawat iti nagaplayak. Ay, anyan ti kasta nga agpaisaw anak kaw. Wan nga rod tatang. Isa na panunot ko nga agnegosyo ak langan. Barang isutilin niyak. Ala, wen anak kaw. Awan dakas na no padasam. Reden, mabitlaang. Ha? Sikamat, Rowena. Wan Reden, nakita ka ngamin arimar dito karinderya. Iso akinamakam ka. Sayang tadi ka nakita itay. Tanagiddan ta kumaanangan. Wan nga rod, ngam sa nabalan Uy, madlaw nga sensado ka na. Kasla ka na yun ka at tumama itinatang mo Saan mat? Kat sika, papanam ka di. Ay na, napan ko in follow up ti papeles ko. Madama nga min ti panangipagnak iti requirements. Tapadasak man ti ag-apply di abroad. Ha? Agabrod kagayam, Rowena. Wan Reden, tani, nabayang mo tan ajak makabirok iti pagtrabahwak. Naimbag pa'y da Sander kandina. Wan nga rod. Orisyak. Adon tinagaplayak. Awan matlat ta. Iso nga agur-urno nga kiti pang negosyo. Ay, sapay ko mga rod. Tagbaligi ka iti dayta planom. Ay, alauna matgaya man. Nang lukat siguro ti opisina papanak. Sige. Kastapay nga rod, Rowena. Good luck. Thank you, Reden. Ato hawatan na ito Basit at tulong ko para iti panagabrod mo. Ha? Ay na, agyaman ako na Reden.
Bumawi akto inton adda kwarta. Awanan yaman na, Rowena. Kanayon ka mat amaranaan dito sentro, Rowena. Wan nga rod, Sander. Agasam, di-service ka ita na. Ay ka talaga kasta ti adda kwarta na. Ha? Saan ka di ahusto timbaga? Alangan mo't ano ag-commute. Saan ko nga itulo? Siya ti head ti kumpanya mi. Awan kit tinlugan ko. Saan mo't Tangay ado ti kwartam. Agilibre ka man nga rod, Sander. Sana balit aggayem tamat. Anya? Talaga kasta kayo amarigriga tanya. Dahit ala libre ti amuyo. Saan mat? Kaya't ko lang apanagnakan no talaga nga ado ti kwartam. Anya? Kinapodno na. Diya kon magustuhan ti ugalim, Sander. Nagalas. Nakarkaro ita, tanangaton ti saad mo iti kumpanya nga ayan mo. Naimbag pa ni Reden, tamadlaw nga asensado, ngam napakumbabalat ta. Ay kat no di mo magustuhan ti ugalik, di san lang. Di ure man aglinipat ang nagayom. Well, no day ti kayat mo, di iso. Saan ka matlaang apudpud no agayem? Awan ti nasakit abakrang ko, no saan da kon nga ibilang agayem. Awan ti mapukaw kanyak. O sige, panawan kan. Ay, anya. Talaga ang nagalas ti ugali day ta, Sander. Kasla na pumpuno day tabadi bag mo iti kwarta. Sander? No. Apay kasla naklahat ka nakakita kanya. When no, umapal ka itilugan ko. Ha? Anyan? Aging gaita? Kasta pa'y lagayam ti ugalim? Anyan ti kasta lang amri din. Imbagamat ni Rowena nga adda kwartam. Ngam apay akasta ti langam. Nakadungdong rit ka. Di ka unay aglablabas, Sander. Gaputa saan tayo nga ammo ti mapasama kiti masakbayan. No ita kat adda ka iti nga to. Amangan no kadag iti masungan nga aldaw. Kat adda kan tumet iti baba. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.